Hello, everyone. Good evening and welcome, parents of Harrow Appi, to this our second webinar, educating our community with regards to the Harrow Appi offer. 皆さん、こんばんは。今週ですね、2週目の保護者向けのウェビナーが開始いたしました。今週もご参加いただいている方、ありがとうございます。今日もですね、保護者の方々と一緒に、現在、ハローアッピ校にてどんなことが起きているのか一緒に見てまいりたいと思います。So first of all, mums, dads, ladies and gentlemen, I really want to strongly express our appreciation for you taking time out of your busy schedule to join us this evening for our second webinar on this theme. Indeed. 皆さん、お忙しいところですね、こうしてまた夕方の時間に貴重なお時間いただきまして、誠にありがとうございます。We're very fortunate here in Appi to have your students, have your children, I should say, with us, residents, on-site, day students, boarders, 24/7. It's very evident in this, our fourth week, that your sons, your daughters are really becoming Harrovians. They're getting very settled into their life here in beautiful Appi Kogan. 皆さんのお子様ですね、全寮制の学校で寮生としてですね、お預かりできていること非常に嬉しく思います。今週4週目に入りましたがですね、もう日に日にハロー生らしい表情と、ね、成長していっております。皆さん、この全寮制の生活、学びを通じてですね、毎日いろんなことを思いっきり学んでおります。And it's been another groundbreaking week for us, an important week for us. We started the week with such good news, of course, with no additional cases of positive COVID-19, all students released from isolation, no cases at all amongst our community staff or children. What we also did was we launched into our expeditions program. So on the screen now you see images of Lion's House, one of our two girls' houses up at the beach station under Mount Nishimori, having gone through their program of skills building in terms of campcraft. And this was last weekend, so the end of our third week. Another really important aspect of our offer. High quality lessons, the houses established, the CCAs and SCAs launched, and now expeditions. So this was another important week for Harrow Appi. そうですね、先週もウェビナーが終わった後からですね、この1週間でいろんなことが起こってまいりました。幸いなことにコロナの状況、キャンパス上で落ち着いてまいりまして、ここ数日ですね、新しい感染者の数が出ていないということで、だいぶ落ち着いてまいりましたし、また隔離していた生徒たちもですね、皆さん無事に自分のハウスに戻っていきました。そしてもう一つ大きな出来事ですね、ちょうどこの週末に、まず各州、いろんなハウスがですね、ハウスごとにキャンプに出かけるわけですけれども、第1週目、最初まず女の子のハウス、ライオンズハウスですね、がキャンプに行ってまいりました。先週からですね、コーカリキュラやスーパーカリキュラムのアクティビティが走り出しましたが、それに加えまして、このアウトドアのアクティビティも今週末から開始をいたしました。And of course, we also spent an awful lot of the weekend and the early part of the week handling your questions, the questions that had come in from the first webinar. そしてですね、またこの週末、先週皆様からいただきましたご質問の回答をですね、準備をいたしまして配信をいたしました。And ladies and gentlemen, can I just praise you? We have an absolutely dedicated parent body, 118 questions. We went through, we answered, we translated into Japanese, we translated into Chinese, them having been translated to English in the first place. Those questions definitely having themes to them, and we apologize for this. It really became a very long process. By Wednesday morning, had those responses posted up in 3 languages on the parent portal. そうですね。実際にいただきましたご質問の回答の配信まで少しお時間をいただきましたが、皆さんからいただきました質問、英語、日本語、中国語といろんな言語でいただきました。各先生のところにですね、回答をしっかりまとめまして、この間の水曜日ですかね、
ペアレンツポータルサイトの方にて回答を配信させていただきました。各それぞれテーマがありますので、テーマごとに分けてですね、似たような質問をまとめさせていただきまして、配信をいたしましたが、最終的にですね、118質問いただいたというふうに校長先生おっしゃっていましたかね。たくさん多くのご質問いただき、保護者の皆様は引き続きお子様のご成長、そして学校生活に関心を高くお寄せいただいているということを実感いたしました。ぜひお忙しいとは思いますが、回答の方、ポータルサイトにて日本語、英語、中国語それぞれ読めますので、お時間いただき、読みいただければ幸いです。So what we would like to do this evening is continue on this theme of educating you, our parents, to the Harrow Appi offer, as well as taking your questions. And in fact, ladies and gentlemen, we encourage you to start asking additional questions, if you have them, using the question and answer function immediately. Throughout the presentation, you can be busy uploading your questions. 今週もですね、各テーマに分けて、まずは学校からのアップデートから始めてまいりまして、最後ですね、2、30分お時間をとって、皆様のご質問にご回答してまいりたいと思います。先週もご質問いただきましたが、また追加していろんな質問ございますと思いますので、ぜひ今回ですね、ウェビナーにあります Q&A の機能を使って、質問の方を早速回収してまいりたいと思います。皆様ですね、プレゼンテーションさせていただいている間に、質問の方をどんどん整理していきますので、よろしければ私たち喋っている間でもですね、ちょっと忙しいかもしれませんが、事前に質問をお送りいただければ幸いです。However, what we'll also do is spend the first half of this evening focusing on responding to some of the themes of your questions. まずですね、前半の方、各担当の先生方よりまた簡単にお話をさせていただきたいと思いますが、先週いただきました質問でですね、特に人気のありました質問を中心に、今回回答させていただいてから、質疑応答の時間に入ってまいりたいと思います。But before we do that, let's have a little bit of fun. We've got a lovely video to share with you made by two of our Lions students as they came back from their first short expedition. This is what's been going on up at the beach station. I think it's Ogata House turn this weekend. まずですね、プレゼンテーション入ります前に、先週末、ライオンズハウスの女の子たち、キャンプ行ってきましてですね、生徒が自作で簡単なキャンプのまとめのビデオを作ってくれましたので、生徒作のですね、ビデオを見てから開始してまいりましょう。今週末はですね、いよいよ尾形ハウスの女の子たちのキャンプの順番になっております。If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh. Ooh. Yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, I'll sing a song beside you. That was such a very lovely, cute video made by students. So now let's start going through each topic, starting from the academics.
Hello, good evening, everybody. It's lovely to be with you again tonight. I think in terms of big themes, as the headmaster said, a lot of our questions so far, I think, have been to do with how a new school settles, and I think a good thing that to report at this stage is I think we're reaching some important milestones on that front. そうですね、保護者の皆様からお寄せいただきました学習アカデミックプログラムに関するご質問ですけれども、多くの内容がですね、実際に新しく開校した学校として順調に走り出し、子どもたちが慣れてくるまでですね、どのような道のりになっていくのかというようなご不安のご質問を多くいただきました。I know that many of you were at the Meet the Beaks event last night, which I hosted along with Megan. そしてですね、保護者の皆様のご質問にお答えすべくですね、ちょうど昨日ですね、教員の先生、各教科の先生たち、ご担当の先生たちをお呼びして、各教科、今どんなことを子どもたちが学んでいるのか、そしてこれからどんなことを学んでいるのかというようなセッションを行いました。I thought it was fantastic the way, for the first time, we were able to bring so many of our teachers, so 24 of our teachers, together with over 100 parents in a single meeting. そして昨日ですね、14名の教員の先生たちがご参加いたしまして、各教科のご質問いただいたんですけれども、100名超えるですね、保護者の皆様にご参加いただいたそうです。And I felt it was a powerful snapshot of a school that is really settling, that is engaged in the business of education across the different subject areas. そしてですね、各先生方より現在どのようなことを学ばれているのかということにね、各それぞれ要所要所ポイントをまとめてご説明いただきましたが、非常に子どもたちがどんな生活を送っているのかよくわかるような回となりました。If you weren't able to make it, we'll be sharing the video in the parent portal. So it's 3 hours long, but it's an enjoyable 3 hours. So please do have a look. I agree. そうですね。ご参加いただけなかった方もですね、レコーディング録画したもの、ポータルサイトの方に載せております。3時間と少し長めのセッションなんですけれども、テンポよくですね、いろんなプログラムについて見れるとても面白い回となっておりますので、よろしければぜひご覧ください。In a similar vein, perhaps my personal highlight of the week was Tuesday morning. I deliberately said no to meetings and gave myself the entire morning to follow a single year 7 class around the school from class to class. そしてですね、もう一つ副校長先生、そしてアカデミックの責任者としてですね、今週から始まったのが、毎週火曜日各教室を回って子どもたちの学びの様子のチェックですね、そして先生たちの学びの質のチェックなどというように、子どもたち目線からですね、授業の視察というところを始めてまいりました。This is an aspect of our quality control processes, but at the same time, for me, it's an incredibly enjoyable and rewarding thing to do. そうですね。もちろん副校長先生からの目線ですと、しっかりといい質の学びが提供されているように、先生たちの質のチェックを行うわけですけれども、同時にですね、また子どもたちがどんなことを学んでいるのか、子どもたちの様子を見る非常に楽しい機会にもなっております。So I visited English, I visited music, I visited history, I visited maths. So all very different subjects, but what they all had in common was teachers enjoying their teaching, pupils enjoying their learning, and evidence of strong relationships, the strong relationships that are so important to us in a full boarding school like Harrow Appi, those strong relationships really beginning to show. 数学から英語から音楽からいろんな教科をですね、回っていったわけなんですけれども、すべての教科において共通して感じたことがですね、先生たちがハローアッピ構成に対して教えることを楽しんでいらっしゃる、また同時に生徒もですね、楽しく学んでいるという、とてもいい関係性がすでに生まれているというところ、すべての教科においてですね、確認ができたことを嬉しく思ったそうです。At the same time, I said at this meeting last week that, you know, a really important thing for us at this point is establishing routines
I know Nicola's going to talk about that in boarding, but also in the pupils' approaches to academic life. And this is important work, which is continuing and making real progress. そして子どもたちですね、より良い結果を、より良い学びをしていくにあたりまして、習慣化していくことがとても大事だと思っております。この習慣化するということに関しましては、また後ほどですね、ニコラ先生よりボーディングハウスのテーマからも、観点からもお話がありますが、学び、学習においてもですね、習慣化、定着化するように現在進めております。So for example, we launched our formal prep timetable this week, and it's great to see that really embedding with the students, and that's a process that will continue. 例えばですけれども、今週からですね、プレップの時間割ですね、定期的に同じものを毎週毎日ね、こなしていくことによって、習慣化、定着化していくというような取り組みも始まっております。Okay, so I'm a bit worried I might have gone over, so I'm not going to say anything else. Instead, I'll hand over to Nicola. Thank you very much. それでは次ですね、ニコラ先生と一緒に全寮制の生活の方を見ていきましょう。Thank you very much. Following on from Fraser, I want to pick up on some things that are very important to our students' welfare. そしてですね、今回寮生活の方から子どもたちの生活面においての健康な生活の方法という観点から3つ見ていきたいと思います。The first is the importance of sleep. So sleep helps teenagers to improve their concentration and productivity. If teens get enough sleep, their brains will work faster and more effectively, and they'll be able to focus more easily on things that are important in their day-to-day lives. 先ほどのフレーザー先生のね、習慣化につながっていると思いますが、睡眠の習慣も大事ですよね。しっかりとした睡眠をとることによって、特にですね、10代の若い子たち成長の時にですね、しっかりとした睡眠がまた次の日集中して多くの学びを得られるということで、睡眠の質も大事になっておりますので、そちらの方も寮を中心にですね、管理をしております。Sleep can also help a teenager to have better performance academically, which means that they will have better memory and problem-solving skills in day school. しっかりとした睡眠をとることによってですね、次の日集中できるだけでなく、また授業の中でもより多くのことを覚えられたり、多くのことをプロセスできたりですね、また学んだことの定着化という意味でも、またいろんな発想をするという、さまざまな観点において睡眠の役割というのをとても重要視しております。And another major reason why sleep is so important for teenagers is it helps to improve their immune system. And a lack of sleep can affect their ability to recover from simple health conditions and can often make them feel weaker overall. So if teenagers don't get enough sleep, they're more easily or more likely to get sick themselves and susceptible to other viruses. またですね、学習面だけでなく健康面からも睡眠というのはとても大事ですね。しっかりと睡眠をとることによって免疫力をですね、夜の間に回復することによって何か少しウイルスとかね、菌が入った時にも体がしっかり戦ってくれるわけですけれども、睡眠が足りてなかったり疲れていたりするとこの免疫力が下がってしまうために、免疫力を上げる健康的な体を作るという意味でも睡眠がとても大事になっていきます。And research says from various different sources, such as the World Health Organization, that prep age students should be getting somewhere between 9 hours and 12 hours of sleep a night, and that shell and remove age students should get between 8.5 hours and 10 hours of sleep per night. WHO のですね、国際機関の健康機関の方からもおすすめがあるようにですね、9から12時間若い子たち睡眠をとることが推奨されていますし、また年齢が上がってもですね、8.5時間、8時間半からですね、10時間の睡眠というものが促進、おすすめ、推奨がされております。This is the reason that our bedtimes are 9 o'clock and 9:30 for our students, because they're getting up at 6:30 in the morning, usually sometimes earlier than that, for doing things before school, for getting ready and prepared for the day ahead. そういった観点からもですね、世界的な基準から見ましても、子どもたちしっかりと健康的な体を作る睡眠をとるためにですね、9時半といった就寝時間を設けております。多くの子どもたちが6時半、またはそれより早く起きるケースがあります。そのためにですね、しっかりと夜時間が睡眠の時間が確保できるように、私たちの就寝時間を設けさせていただいております。
this leads on to the importance of rest breaks. When we take breaks, our minds don't switch off. They're hard at work processing memories and helping us make sense of what we've experienced that day. またですね、今度はお休みですね、睡眠だけでなく、しっかりと休暇、休みを取るところの重要性を見ていきたいと思います。And research has shown that it's crucial for consolidating our memories and reflecting on the day and planning for the future ahead of us. Breaks keep our brains healthy and play a key role in our cognitive abilities, such as reading comprehension and creativity. So breaks are an essential part of learning. またですね、しっかりとお休みを取るメリットといたしましては、学んだことをですね、振り返る、頭の中で脳がですね、振り返って定着化させていくという役割を果たしております。ある程度の経験がたまったところで、そのたまったものをですね、脳が処理していくわけなんですけれども、その時にしっかりと休みを取る、ね、休憩を取ることによって、その日起きたことを振り返り、自分の中に定着化させていって、また次の学びへと生かしていったりします。わかりやすいところで見ていきますと、例えば読むスピード、しっかりと読んだものを理解するというような促進があったりですとか、物事を考える力を促進させてなりなると、休むということに対しても非常にさまざまなメリットが見られます。Students also benefit from using unstructured and structured breaks to reduce stress. And stress can prevent effective learning and increases someone's chances of serious conditions, such as heart disease and depression, which is why our working day builds those breaks into it. And it's why we have opportunities for students to have downtime away from study. またですね、お休みの時間をしっかり取ることによって、ストレスの軽減ということも行うことが可能になっています。これは1日の間に私たち休み時間を入れている休憩の時間があるということもそうですし、また1年間の長期的なプランを見た際にもですね、休暇、長期、中長期の休暇が入っているというのは、体を休めるだけでなく、脳を休めることによって、ストレスを軽減させてですね、またフレッシュな頭で残りの1日や、また次の時間を過ごせるという役割を果たしておりますので、そういった意味でも私たち学校のスケジュールの中でお休みというところを非常に大事にしております。And then briefly onto my last point, the importance of routine and boundaries for students. そして最後3つ目ですね。日課と規則性の重要というところで3つ目になります。Routines and boundaries allow students to feel safe and secure. The limits and rules create predictability and consistency for children, which reduces anxiety. And having too much power is actually scary and anxiety-provoking in children. 未知なること、知らないことに対してですね、非常に私たち人間、特に子どもたちですね、不安や恐れを覚えるわけなんですけれども、日課にすることに習慣化させたりですね、また規則をしっかりと設けて分かりやすくすることによって不安を軽減してですね、ストレスをなくしていくというような役割があります。The rules also show students they are treated fairly, so all the rules apply to all of the students for a reason. またですね、規則の重要性といたしましては、みんな同じような同じ規則に従うということによって、みんなが同じように平等に扱われているんだという安心感をですね、コミュニティの中にもたらす役割もございます。In our minds, there is a difference between discipline and punishment. Punishment is punitive, whereas our discipline policy is educational in nature. It involves open and direct communication between us and the students and allow them for future development. Our beaks are firm but caring and put the welfare of all of our students first. 普段罰則、ルールに従わなかった時の罰則といいますとですね、罰せられたり怖いネガティブなイメージがありますけれども、私たちがしっかりとルールを敷いてですね、そのルールを守ろう、また守らなかった時にしっかりとそれに対して指摘する理由にはですね、そういったことが起きた際に大人と子ども、先生と生徒の間にですね、会話、コミュニケーションを生み出すという役割がございます。その子が間違っていたから罰しているのではなくですね、何があったのか、何が良くなかったのかという会話を生み出すためのツールとしてもですね、規則という役割がなされます。Thank you. I'm going to now pass over to Mr. Fitzgerald. それでは次はですね、フィッツジェラルド先生と一緒にコーカリキュラーのアクティビティの方を見ていきましょう。Hello and good evening, everybody. It's
Absolutely great to be with you again this evening for our second webinar after what has been a spectacular week in the co-curricular program. またですね、こうして1週間経っていろんなことが起きた後でですね、また皆さんにお会いできて嬉しく思います。I hope you enjoyed seeing the short expedition video of Lion's House last weekend and seeing some of the photos. I was up there myself. It was a wonderful weekend, and we're looking forward to the coming expedition weekends with Agata, Churchill and Masamune House. 先週末ですね、ライオンズハウスの子どもたちと一緒にフィッツジェラルド先生も一緒にキャンプに行ってきたわけですけれども、子どもたちの様子を身近で見ることができて非常に楽しかったそうです。また今週からですね、尾形ハウス、そして残り男の子たちの寮のキャンプも一緒に引率できることを楽しみにしています。Just to provide some reminders for the expeditions, students will be without their devices and phones from lunchtime on Saturday through to lunchtime on Sunday, because they will be involved in engaging with nature and taking part in all of the activities. So they will not be contactable between those times. 各ハウス、各週ごとにキャンプに行くわけですけれども、キャンプに行く番になったハウスに関しましては、土曜日の昼からですね、次の日、日曜日の昼、24時間ですね、子どもたちデバイスなしでキャンプに出かけていきますので、その間連絡が取れないということですね、あらかじめご了承ください。And finally, in terms of kit for the expedition, the school provides the tents, the sleeping bags, the roll mats, and all students need to bring is their clothing and appropriate footwear. We undertake briefings with all students and boarding houses before the expedition, so they are very clear on what they need to bring. 準備物に関しましても、学校の方でほとんどすべてですね、ご用意させていただいておりまして、子どもたちが持っていくものといたしましては、洋服やまたアクティビティにふさわしい靴が基本的になりますし、また出発前に皆さん自分が必要なもの、きちんと適切なものが揃っているか、各ハウスごとにチェックもいたしておりますので、ご安心ください。I also wanted to speak to you this evening regarding some next steps for the different seasons throughout the academic year. So at present, our after-school clubs, our supercurricular, our co-curricular clubs are up and they are running extremely well. We have over 45 activities each week, and visiting the clubs every day, the students are getting a very positive, very educational and exciting experience. また4週目に入りまして、スーパーカリキュラム、コーカリキュラの方もまたさらに順調に、今45以上ものアクティビティが毎日走っているそうです。フィッツジェラルド先生ですね、各アクティビティ回りながら見ていますが、本当に生徒の皆さん楽しそうにいろんな活動に取り組んでいるそうです。As we go forward into the white season, I just wanted to explain the process. So a booklet with all of the activities and the program will be sent out to parents ahead of the students signing up. This will give you an opportunity to discuss the activities with your child before the student then signs up. We will then inform you of the student's new activity program ahead of the new season starting. そして次回のシーズンのアクティビティに関してですけれども、次回はですね、子どもたちが実際に活動の選択に入る前に、まず保護者の方々にホワイトシーズンの活動の、ブックレットですね、冊子がお届けさせていただくことになります。メールでですね、お知らせをさせていただくことになります。そちら事前に見ていただきまして、お子様とですね、どのような活動に参加したいかお話しいただく時間を設けるようにしております。その上で子どもたち実際に申し込みの方へと入っていきます。Also, to think about our sports academies, for this Green Season A, students are undertaking the Appi experience and receiving those important skills to make the most of their Appi education. For example, the expeditioning skills that they have already learned and achieved and applying in expeditions. As we go to the white season, into our skiing and snowboarding, before Green Season B, where we have more sports-specific academies, including golf, mountain biking, tennis, and other ranges of opportunities. And again, we will communicate those opportunities for the Green Season B academies to you well in advance.
そしてですね、現在はグリーンシーズン A という、まず1回目のシーズンに入っておりますので、すべての生徒が基礎的な力をつけるというところを中心に活動しております。ハローアピエクスペリエンスというプログラムで走らせておりますが、ホワイトシーズンに入りますと、今度はスポーツアカデミーの方がですね、開始をいたします。また、最後のグリーンシーズン B と呼ばれますが、そちらの方でも基本的にはですね、各スポーツを中心にアカデミーが走ってまいりますので、スポーツですね、選択していただくことが可能になっております。ホワイトシーズンもそしてグリーンシーズン B のスポーツに関しましても、申し込みの事前にですね、保護者の方々にどのようなスポーツがどのような内容で走るのかというお知らせが届くようになっております。Thank you very much for your ongoing support, and we look forward to working closely as we continue to develop our co-curricular program over the coming year. Thank you very much. 皆様引き続きサポートいただきありがとうございます。また次のシーズンもですね、一緒に見ていくことを楽しみにしております。Yeah, thank you very much, David. はい。Thank you, Jane. And let me pick up on some of those last details as themes from the questions that were submitted last weekend. Let me be very clear with regards half term, the coming 1 week holiday in the second half of October. We've now circulated a survey, which we hope that all families will respond to, so that we're able to make the necessary arrangements with you, mum and dad, with regards to your child and their travel arrangements as they leave the campus for half term. 最後はですね、学校全般のお話、トピックになりますが、つい先日ですね、今度の10月の中間休み、皆様どのようにご帰宅されるのかというアンケートの方、すでに配信しております。すでに決まっている方がですね、早めにこちらのアンケート確実にサブミットをしていただければと思います。Food was a very big theme of the questions submitted after the webinars a week ago. I do want to be clear again that we believe our food provider is working really hard to respond to your and our wishes. We're absolutely accepting that further improvement is needed. We have now a food committee representing the students and staff working with the catering providers. We're in the process of pushing very hard for a new cycle of treats and special events. So Friday evening is treat night, for example, moving to Sunday dinner being a special roast meat and roast vegetables, kind of British style affair. We're working really hard with the caterers. Tomorrow, I hope to meet the new senior manager on our site. So please rest assured, parents, we're not taking this matter lightly. We're pushing very hard, as I say, for improvement to food. 先週いただきましたご質問の中でですね、一番ご質問が多かったのがやはり食事に関するご質問でした。引き続きですね、食事の内容の質の改善というところで、学校の方でもここをとても重要視して動いております。ケータリングの会社の方ですね、責任者変わりまして、また子どもたち、そして教員、教職員ですね、交えて食事、なんでしょう、ケータリングコミッティ、グループっていうんですかね、改善するように声を聞くようなグループも立ち上げてですね、学校としてもこちら非常に重要視して取り組んでおります。引き続き改善はされているものの、まだまだ私たちのですね、見合うレベルまで来ていないということで、引き続きケータリング会社とですね、密接に一緒に働くことによって、ここ食事の部分改善をしております。Thank you, Jane. And then finally, personal devices belonging to students. Thank you for your feedback. As Nicola has hinted at, this is a big issue. It's an important issue to you and the students. We've worked very hard to absolutely standardize rules and the implementation of rules in every house. Students have their devices from 5 o'clock, not expected to use them in the mess, only expected to use them if to support homework during prep time. They don't go to bed with their devices. That includes Apple Watches. We've had all sorts of creative ideas as to how to sneak devices into bedrooms. So books put inside laptop covers and submitted to HMs, for example, or false phones handed in.
but we're getting very wise to those tricks. So we are very sure that we're finding the right balance in terms of giving students access and responsibility for their devices, whilst also giving them the opportunity to engage not just virtually, but really with their surroundings and with their peers. Sunday morning, the students have a bit more flexibility with devices available up till lunchtime. そして最後にですね、またいただきました質問、ご質問の中で多かったのがデバイスの使用に関するご質問でした。先ほどニコラ先生の方から寮生活の面で規則の重要性というお話がありましたが、デバイス使用のですね、活用方法や活用できる規則に関して、学校の方で全てルール統一させていただきまして、全てのハウスにおいて現在同じルールを適用して子どもたちデバイスのアクセスをしております。午後5時からですね、毎日デバイスアクセス、もちろんプレップが終わってからですね、アクセスできるわけですけれども、その時もどこで使えるのかというところをしっかりと各寮で管理をしております。夜寝るときもちろんベッドルームに自分のデバイス、Apple Watch も含めですね、デジタルデバイス持っていけないわけなんですけれども、子どもたちね、いろんな工夫をして部屋に持ち込もうとね、いろんな作戦が見られましたが、そういったところ、学校の方でもしっかりと確認をしてですね、ラップトップやいろんなもの、デジタルデバイスお部屋に持ち込めないように、夜しっかりと就寝が取れるようにということで、現在ハウスの方で全ルールが適用されて走っております。Right, thank you. I think what we've been able to do is to cover some of the main themes related to the questions submitted after the last webinar. We've also enjoyed that wonderful student-made video. Cascade and Iroha made the Lions video. I want to tell you parents how proud I was, not just of the work that they contributed, the film, but also Iroha took me to one side and corrected my pronunciation of her name after Wednesday assembly. That really shows a great deal of courage and self-starting. I was very proud that she did that. But I think now it's time to move on to your questions. 本日はですね、先週いただきましたご質問の中から多かったご質問を特に中心にお答えさせていただきました。先ほどのビデオありましたように、子どもたち楽しく毎日いろんな学校生活、活動を楽しんでおります。先ほどのビデオですね、いろはさんとカスケードさんによって作られたそうですけれども、子どもたちも積極的にですね、自分たちの経験をこのようにまとめようということで、いろんなクリエイティブな手法を使ってですね、今こうしてビデオなど写真などが撮られております。それではここからですね、質疑応答の方に入ってまいりたいと思います。早速多くのご質問いただきましたので、まず上の方からですね、いきましょうかね。まず最初の質問です。乗馬のレッスンはいつから始まりますでしょうかというご質問です。When will we be starting the horse riding activity? The first question. I can come in and take that one. So we are really excited to be able to get horse riding onto our program, and we are currently working hard to find the right arrangement in location and provider. We are close to achieving that, and as soon as it is available, we will publicize that with students and parents. 現在ですね、実際に乗馬のレッスンを提供できるですね、グループと最終調整に入っています。どの時間にどこでどのように行うのかという細かいところの詰めに入っておりますので、もうすぐですね、こちら正式にレッスンの開始お知らせできることを嬉しく思いますので、こちらもう少々情報をお待ちいただければと思います。Thank you very much. 次のご質問いきましょう。プレップの時間にはチューターという係の先生がいるというふうに理解しております。これは授業で教えていらっしゃる先生とまた別にプレップのための先生がいらっしゃるのでしょうか。プレップの先生は子どもたちの間を回って話しかけているんでしょうか、それとも子どもたちからアプローチしなきゃいけないんでしょうか。So the question about prep. So parents' understanding is that during the prep time there are teachers called tutors who support students' prep time. Are those tutors same teachers as the day school teachers? And also what kind of support those tutors provide? Do students have to ask questions to tutors in order to get support, or the tutors they is it actively approach to students to provide support? Okay, well, I can take this. The tutors who are supervising in prep are beaks, so they're teachers
all teachers are associated with a boarding house and take a turn in the boarding house. They're not necessarily that pupil's teacher, though. まずですね、チューターの先生に関してですけれども、普段平常授業を教えている先生と同じ先生になっておりますが、各先生ですね、担当のハウスに振り分けられておりますので、なんでしょう、担当の時間、日にちごとにですね、その役割の先生がいて、生徒のサポートをしておりますので、必ずしもその子が取っている、例えば英語の先生でしたら、平常授業で教えてくれている英語の先生が、その日チューターとしているというわけではないですが、平常授業の先生、同じ先生がですね、ハウスの方でも夜プレップを見てくださっております。Having said that, when allocating teachers to boarding houses, you know, we spent a lot of time thinking about the balance of specialisms in each boarding house, both in terms of the house teams, because the HMs and the assistant HMs are all teachers, and also in terms of the teachers who come in to do evening duties. So in each house, you know, we have a nice mixture across the subjects. また、このチューターの役割の先生たちでですね、各ハウスに担当を振り分ける際に、きちんとバランスよくですね、いろんな教科の先生が、そしていろんなレベルの先生たちがですね、各ハウスにしっかりと振り分けられるようにというふうに配慮されております。In terms of how you get help, so during prep sessions, for example, the teachers who are supervising are present, they're interacting with the students, they're offering help in the way that any teacher would. Having said that, you know, one aspect of our system is encouraging pupils to have the confidence to ask for help when they need it. For example, by choosing to attend our voluntary clinics. And that principle applies in prep as well. We really want the pupils to have the confidence to approach teachers in their own time and ask for help, because that's part of what full boarding is all about. またですね、先生たちの、チューターの先生たちの子どもたちのサポートですけれども、もちろんアクティブですね、子どもたちに話しかけることによって、今ね、分かっていることがないかどうか、どんなサポートが必要かというふうに積極的にアプローチをしておりますが、同時にバランスというのも大事でして、これから自立してしっかりと学んでいく力をつける中で、こういったプレップやですね、またクリニックの時間を使って、生徒自らが先生に質問をしに行くという力をつけるというところも、このチューターの先生と一緒に養っているところです。Thank you very much. Moving to the next question. EAL クリニックについてですね、Q&A に英語の上達が必要だと思うすべての生徒にクリニックに参加することを勧めていますとありましたが、この勧めるは先生が必要だと思った生徒に声をかけているという意味ですか、そして声をかけた生徒が出席したか欠席したかを確認しているという意味でしょうか。The question regarding the EAL clinic. So within our previous QA list, we answered that students who teachers think who need EAL clinic to attend, school will be recommending students attend those period 9 to go to EAL clinic. Is that do you only invite those students who you think they will need to attend EAL clinic? And そして声をかけた生徒が出席したか欠席したかを確認している。And also you're just checking whether the students attended or not for those who were assigned to come to this clinic. Yeah, well, absolutely everybody is invited to attend a clinic. So there's no sense that we're going to say this clinic is for that child, but it's not for that child. Absolutely everyone is invited to attend the clinics. At the same time, and you know, we're going to have our first reports coming in a couple of weeks, and you know, some of the tutors will be in those reports, will be making a recommendation
that pupils should attend clinics. So I think everyone's invited, but some get an extra push. I see. ELA クリニックの方ですけれども、こちらのクリニックですね、すべての生徒に対してオープンに参加できるようにしておりますし、またぜひね、参加してくださいよということでお勧めはしておりますが、特に生徒の中でもですね、より ELA クリニックに参加して成長がね、必要な生徒に関しては、エクストラですね、参加した方がいいですよというふうにプッシュしたり、また数週間後にですね、中間のレポートが、成績表が発表されますが、その中でもチューターの先生によって ELA のクリニックをお勧めしたい生徒に関しましては、そちらの方でもまたさらにですね、お勧めをしていくようになっております。In terms of taking a register, so the principle of clinics, as I said, really it's about encouraging the students to be independent learners who care about their own progress and make decisions about their own progress. This means that we don't routinely take attendance, but if a particular family requests it, or if the teachers think it's very important, then we'll put that in place. また出欠の確認に関してですけれども、こちらオープンクリニックで多くの方々にね、ぜひ参加してくださいというふうにしているクリニックですし、また生徒が自主的に参加するようにというふうに用意しているクリニックにもなっておりますので、特に定期的に出欠取っておりませんが、保者の方からですね、きちんと毎日参加しているかどうか、参加しているかどうか見てほしいというような依頼があったりですとか、また生徒によってはこれに必ず出席した方がいいだろうというふうにお勧めされている生徒に関しては、定期的にしっかりと参加しているかどうかの出欠を取ったりもしております。Thank you. 次ですね。コンピューターサイエンスや 3D プリンターの授業など学年によってはなくなったもしくは特定の学年は取れない授業はこれから授業や課外学習の中で履修の機会はあるのでしょうかというご質問いただきました。So for those classes, again, academic related question. So computer science and then 3D printer classes. I don't know if there's a class called 3D printer, but maybe design technology or any kind of classes that students have access to use 3D printer. If those classes are not available for specific year group during the day school, will those activity be available to those year group or students during the afternoon activity timetable? Yes, in lots of different ways. So the D&T department who own the laser printers, the 3D printers, for example, they offer a robotics class. They offer a create and make class, and so those facilities are there at their disposal, and we'd expect them to be used. そうですね。特に3D プリンターに関してご質問いただきましたが、平常授業の中で使えなかったり学べないことに関しましては、課外活動や課外授業のですね、午後の活動の時間を使って子どもたち触れられるように機会を提供しております。例えば 3D プリンターに関してはですね、デザイン&テクノロジーの担当の先生が管理をしてくださっていますが、多くの子どもたちいろんな機会を通じてそういった何でしょう、教材にアクセスができるようにということで、課外授業や課外活動の方内容を調整しております。I mean, I'd also want to add that where a pupil has a particular enthusiasm, the beaks, the teachers want to hear about that. So if you have a pupil in year 7 who is particularly enthusiastic about some aspect of D&T or some aspect of history or some aspect of science or of music that happens further up the school, then they should be having conversations with their teachers about that, because full boarding gives you the opportunity to get involved. Indeed.
Very good point. Thank you very much. そうですね。また特にイヤー7のお子様、現在授業が決まっているので、なかなか触れられない内容などもあるとは思いますが、特にですね、こういった分野、こういった活動をね、やってみたい、大好きなんだということありましたら、先生にですね、ぜひお声かけください。また寮長先生に教えておくのはとてもいいことだと思います。先生にですね、こういったことがやりたいんだ、こういった活動に参加したい、こういったことを試してみたいというふうに知っていることによって、また午後の活動や授業の中でもいろんなことを先生調整できますので、ぜひその辺もですね、気軽にコミュニケーションしていただければと思います。Let's move to some other topics. ハーフタイムブレイクに入る際にですね、10月の休みに関してのご質問でしょうか。子どもたちに保健書を持ち帰るように指示してほしいです。休暇中にワクチン接種や医療機関の受診などをね、したいと思いますので、保健書を持ち帰るように指導をお願いいたしますというご質問でした。So when students go back home for their half-term break, is it possible to let students bring their health insurance card to make sure? So because during the break, some of the students want to make a doctor's visit or maybe getting the the vaccines. In order to do that, they need the insurance card. So can you please make sure that we let students know and then also let students take their insurance card? Yeah, all HMs will be helping students pack for the half term, and one of the things they will be giving back to students is their health cards, their ID cards, their passports. そうですね、もちろんです。実際に10月の中間休み入る前に寮長先生の手伝いがあった上でみんなで一緒にですね荷造りをするわけなんですけれども、必ずお家に持って帰るリストの中にですね、保険証、ID カードある場合ですね、あとまたパスポートお持ちの場合などですね、必ず持ち帰るようにいたしますのでご安心くださいということでした。ペアレントポータルサイトから見ることができるアテンダンスにはですね、11時55分 PM とありますが、これは夜中に見回ってくださっているのでしょうか。So in the parents portal, when parents check, there is a attendance that say 11:55 PM check. Does that mean that HMs go around and check on students at that time? So I'm looking at Nicola and Nicola's looking at me. So we do formal bill 3 times a day, and that'll be at 7:30, at 12 o'clock, so midday, and then again at 5:30. HMs do another kind of informal bill to get all students to bed, and they generally check another half an hour after that, after they've gone to bed. I'm not really sure what you're seeing on the parent portal, and we'll have a look into that to see what you're seeing. そうですね、11時55分、午後ですね、午後11時55分のアテンダンスというところですね、再確認はいたしますが、基本的に1日3回正式にアテンダンスを取っております。7時半朝のチェック、点呼ですね、そしてお昼の点呼、そして夕方5時半の夕方の点呼というふうに3回正式なもの、そして非正式なんですけれども、必ずハウスでやっている点呼というのは就寝の点呼ですね、しっかり自分のお部屋に戻っているかどうか、で就寝の点呼をした後に各ハウスの寮長先生ですね、30分後、1時間後、1時間半後と定期的に子どもたちがしっかりとお休みされているかどうかというところを取っておりますが、こちら実際にペアレントポータルサイトにリフレクト載せているかどうかというのはちょっと再確認を取らせていただきたいと思いますが、夜子どもたちの安全の確認というところでですね、寮長先生夜遅くまで見回りをしてくださっております。次ですね。洗濯物が紛失して帰ってこない他の生徒のクリーニングバッグに入っていることがあるというふうに聞きました。業者が紛失した場合保証されるのでしょうか。The next question is about laundry. So parents have heard that some of the students' item has been lost or was in the wrong student's bag. If something like this happened, if students items were lost due to their laundry's mistake, is there any insurance for that to replace
what has been lost. Nicola, I think I'll take this one. So yes, absolutely. We have insurance, and we also have arrangements with the laundry service to ensure that if there was a loss, there would be a replacement. I'm sorry to hear that, and please be assured that we would take that very seriously. So if that is the case, encourage your child to approach their HM. Please also approach their HM, and we can sort that out. そうですね。実際に洗濯物が紛失してしまったりなどですね、クリーニング業者に関することに関して学校と結んでいる契約や保証というものがございますので、保証がしっかりとあるそうですが、今回こうしてですね、紛失があったということ、大変失礼いたしました。もし何かこういった自分のものが見当たらない紛失があったという場合ですね、ぜひお子様の方から寮長先生にもすぐにお伝えするようにというふうにお伝えいただければと思いますし、また私たちの方からもですね、子どもたちに何かあったときはすぐ寮長先生に頼っていいんだよというところをまたもう一度ですね、確認をしてまいりたいと思います。次ですね、ゲームについてですね、平日はゲーム機、PC ゲームともに禁止してほしいです。リクエストをですね、友達作りのツールになるだろうという面もあるかと思いますが、何でしょう、中毒性な要素もですね、もちろん持っているので、PC でのパソコンでのゲームはインターネット接続の制限を厳しくしていただくことなどは可能でしょうか。It's more of a request than a question regarding the usage of device and also access to computer games. Seems like some of the students are spending maybe a little bit more time during the weekday on PC games, not only the TV games, but the computer games. Is it possible for school to look into a way so that the students cannot access some of the PC gamings to make sure they spend more time offline with their peers? So we only give access to their computers at the same time that they have, well, other than during the day when they're supervised by beaks in their classrooms. They only get their laptops at the same time as they get their phones in the evening. So that it should be restricted in that way. If they've got games on their laptops, I would suggest over half term that parents put some restrictions onto laptops to prevent them downloading games without their knowledge, because that's going to support us in trying to police that. If they've got access to the games and they are in their rooms doing work, the HM isn't always there, even though they're monitoring the corridors. So making sure the games are not put on the laptops in the first place is the best way to monitor that. ですね、現在パソコンでもね、インターネットでゲームができるようになっているのでね、いろんな制限の方法があるかと思いますが、パソコンのアクセスに関しましても、他のデバイスのアクセスと同様でして、平常授業の間は先生たちがしっかりと監視をしてくださっていますが、夕方ハウスの時間などですね、実際にスマホが使える時間と同様の時間しかコンピューターにもアクセスできないというふうになっております。勉強中にね、パソコン必要で使ったりすることによって、もしかしたらその時アクセスしている生徒がいるかもしれませんが、そういった際にですね、寮長先生が必ずしも毎回そばについて見守っているわけではないので、もし今回10月のお休みに入った際ですね、生徒のパソコンにこういったゲームなどがダウンロードアクセスできないように、パソコンの方で制限をかけていただくのも一つ策かと思います。もちろん学校の方でもデバイスの管理をしっかりするという面で対策していってまいりますが、各デバイス設定ですね、お家の方でもできますので、もしご不安なご家庭ありましたら、ぜひそちらもご検討ください。それではアクティビティのご質問いくつか言っていきましょうか。Now moving to question related to activities. My son has requested me to send his camping gear for the expedition. Is it possible for him to also use his personal gears if he wants to? Thank you. So I can take that question. So what we'd recommend is that we use the school camping equipment on this occasion. We've got some very good quality tents, roll mats and sleeping bags that we know are appropriate for the terrain and for the temperature as well. So we would recommend that camping equipment at this stage isn't sent in, and we rely on the school equipment, which is excellent quality.
まず今回のですね、週末に行われている遠征、キャンピングの方に関しましては、自分のギアを使用してもいいですかというご質問がありましたけれども、学校の方でしっかりですね、適切なギアの方、備品ですね、揃えておりますので、特にご自身のものを郵送していただく必要はございません。将来的にね、もっとキャンプやアウトドア活動に出かける際に自分のものというふうに使いたい際にはですね、もちろん使うこと可能になってはきますが、今回のキャンピングに関しては学校の方で適切なものを用意させていただいておりますので、そちらご利用をお願いいたします。There's still a few more questions related to each categories, but I think since it's time, how about again, we would take these questions with us and answer the rest through the parents portal. Jane, I think that's the right approach. Thank you. Parents, I really want to express appreciation for the number of you who've stayed on the call right up through to the end. We will hold our third webinar in the series next weekend, where we will be focusing on the future. So additional parent education sessions, the formation of the Friends of Harrow, and other forms of parent communication, so we can continue to engage you in your journey as a Harrow parent. 本日もですね、多くのご質問いただきましたが、時間が来てしまいましたので、今日はですね、またこちらのご質問の方も使いらせていただきまして、ペアレンツポータルサイトの方にて、引き続き回答の方を公開してまいりたいと思います。また、今後のですね、保護者の皆様とこういったコミュニケーションの場ですけれども、来週以降どのような形で、また引き続き皆様のご質問、そしてご不安の声、しっかりと答えていくかというところですね、決めて、お届けしていきますので、引き続き皆様メールの方ご確認いただければ幸いです。So with that, we'll say goodbye for now. If anyone would like to join tomorrow evening's webinar in English and Chinese, otherwise we'll see you next week. And again, thank you so much for your attendance. また引き続きご参加されたい方、明日ですね、英語と中国語のセッションにて同じセッションお届けしておりますが、その他の皆様ですね、また来週お時間ありましたらお会いできればと思います。本日も皆様ご参加ありがとうございました。またお会いできればと思います。From quite a cool Harrow Appi this evening. Oh, really? Bye bye. ね、涼しくなってまいりました。皆さんお体お気をつけてお過ごしください。さようなら、失礼いたします。